Bílbelti kom í veg fyrir stórslys þegar rúta með tæplega 30 manns valt í vonskuveðri á Kjalarnesi í gær. Lögregla segir að bílstjórar verða að meta sjálfir hvort þeir aki við slíkar aðstæður. Forsætisráðherra bindur vonir við að tillögur stjórnvalda að breytingum á skattkerfinu og í húsnæðismálum greiði fyrir kjarasamningum. Staðan í stjórnmálum var rædd á Alþingi síðdegis. Theresa May forsætisráðherra Bretlands hefur ekki gefið upp vonum að fá breska þingi til að samþykkja útgöngusamning við Evrópusambandið. Hún segist vongóð um að hægt verði að knýja fram breytingar. Langflest þeirra beina sem grafin voru upp í fornleifarannsókn á bílastæðinu við Landssímahúsið báru merki um vannæringu og vosbúð. Stór hluti var af börnum. Rauði krossinn hefur vart undan við að tæma fatagáma og handflokka föt sem fólk gefur. Starfsfólk segir verst þegar heimilissorp eða matvæli séu sett í gámana. Gott kvöld. Flestir farþegarna í rútuslysinu á Kjalarnesi í gærkvöld voru í bílbeltum sem bjargaði því ekki fór verr. Þetta segir yfirlögregluþjónn hjá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu. Farþegi í rútunni segir að slysið hafi borið mjög brátt að. Tvær rútur fóru út af veginum á Kjalarnesi á 7. tímanum í gærkvöldi. Nærri 30 manns voru í annarri rútunni sem fóru út af veginum norðan Grundarhverfis og endaði á hliðinni. 10 voru í hinni rútunni sem fóru út af veginum nær Hvalfjarðargöngum en valt ekki. Fólkið var flutt í fjöldahjálparmiðstöð í Varmárskóla í Mosfellsbæ. We were riding along the road and it just got really windy out of nowhere and the wind like pushed the whole entire bus and it started sliding and as it started sliding the bus we saw like the bus driver tried over like trying to correct it but it was already too late cuz the bus like was sliding and it just hit like snow and ice and we just like flipped over and just everyone just like fell. Some people like fell out of their seats and I was on the side where the window was. I like the window that was next to me shattered and I like landed on the side in the snow and stuff. Farþegi rútunni tók þessar myndir skömmu eftir að hún valt. So the bus has crashed. The bus is on its side. I've never seen anything like this. You're all right. Aðstæður á Kjalarnesi í gærkvöldi voru mjög slæmar, blindbylur, hálka og lítið skyggni. Hjörvar Sæberg Högnason, framkvæmdastjóri Reykjavík Sightseeing sem á rútuna sem valt, sagði samtali við fréttastofu í dag að ekkert hafi bent til þess að vindstyrkur væri orðin það mikill að ekki væri óhætt að vera á ferðinni. Hjá fyrirtækinu gildi skýr viðmið hvenær ferð skuli stöðvuð vegna veðurs. Vesturlandsvegum Kjalarnes var ekki lokaður þó að væri þessi gula viðvörun í gildi þannig að þá er það raunar bara eftir það er bara mat ökumannsins sem að gildir. I mean, I'm still feeling a little bit shooken up definitely like a little bit sore. But like I don't have any injuries. Some people were injured though, had to go to the hospital, but I'm okay. Þessi farið sjúkrabíll. Ásgeir segir að enginn hafi slasast alvarlega þótt einn farþegi hafi rifbeinsbrotnað. Það þakkar hann því að flestir voru í beltum. Heldur að það hafi bjargað því að ekki fór verr? Já, tvímælalaust og við hefðum örugglega verið að eiga við stærri atburði og erfiðari við atburði ef að fólk hefði ekki verið almennt í beltum. Mikill viðbúnaður var vegna slyssins í gær. The way your the first responders came and helped and rescued us. They knew what they were doing and it was like very calming to know that everyone was there like so professional and just did their job very well. Þetta bara gekk mjög vel hjá okkur og það hlýtur að teljast bara nokkuð gott að frá því við fáum tilkynninguna og þangað til að það er búið að flytja síðasta mann að vettvangi eru svona rétt 2 klukkutímar. Þingfundir hófust að nýju í dag á Alþingi að loknu jólahlýi. Fjallað var stöðuna í stjórnmálum og verkefnum framundan. Þau eru mörg og annarsamur tími á Alþingi. Þar er Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir. Það fengu ekki allir að taka þátt í umræðunni í dag, Jóhanna Vigdís. Nei, það er ekki alveg þannig. Áður en umræðan hófst, þá fóru þeir Karl Gauti Hjaltason og Ólafur Ísleifsson í ræðustólinn. Þeir eru þingmenn utan flokka síðan í byrjun desember þegar þeir voru reknir úr Flokki fólksins og sögðu þetta óboðleg vinnubrögð að fá ekki að taka til máls í umræðunni sem þeir eru reknað með alveg þangað til 5 minútum áður en umræðan hófst. Nú, forseti Alþingi sagði síðar að það kom fram í hans máli að honum hefði ekki borist þær upplýsingar áður en gengið var frá samkomulagi vegna þessarar umræður. En það var Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra
ráðherra sem var fyrsta mælendaskrá og hún lagði áherslu á breytingar á stjórnarskrá og stöðun á vinnumarkaði og boðaði breytingartillögur. Á næstunni munu stjórnvöld sömuleiðis kynna tillögur sínar að skattkerfisbreytingum en í tengslum við endurnýjun kjarasamninga fyrir tæpu ári boðaði ríkisstjórnin að þær breytingar sem eru gerðar á tekjuskattskerfinu myndu miða því að koma til móts við tekju lægri hópa og lægri millitekju hópa. Og ég bind miklar vonir við það að þær tillögur sem við munum sjá á næstunni bæði hvað varðar skattkerfið og húsnæðismál munu greiða fyrir þær að lenda kjarasamningum með farsælum hætti á vinnumarkaði. Því að þetta er ríkisstjórn sem er mynduð til viðhalds ríkjandi ástandi sem þau kalla sjálf stöðuleika. Þetta er ríkisstjórn íhaldsemi og kyrrstöðu, ríkisstjórn sem vill varðveislu hagsmuni og kerfi sem hafa verið þróuð og langræktuð af stærsta flokknum í þessari ríkisstjórn sjálfstæðisflokknum. Jafnt og þétt kemur betur og betur í ljós að þetta veri í rauninni tilgangslaus ríkisstjórn. Ríkisstjórn sem að snýst ekki annað en að halda sjó og halda stólum. Menn gátu raunar gefið sér þetta þegar að ríkisstjórnin var mynduð og kynnt til sögunar. Og þetta var hér í umræðinni hér á Alþingi núna síðdegis þar sem að þingmenn úr meiri hluta og minni hluta skiptust á því að tala það sem mætti betur fara eða það sem hefði verið velgert. En það viðbúið að fljótlega í þessari viku þá verið kosin ný forsætisnefnd vegna Klausturmálsins sem kemur því í ákveðin farveg og síðan til siðanefndarinnar. Það hefur ekkert verið gefið upp það hvort eða hvenær þeir Bergþór Ólafsson eða Gunnar Bragi Sveinsson muni koma aftur til starfa hér á Alþingi. En við fengum það staðfest hér í dag að það hefur erindi borist forsætisnefnd frá sem hefur óskað eftir nafnleynd að mál Ágústs Ólafs Ágústssonar þingmanns Samfylkingarinnar verði líka tekið fyrir og sent til siðanefndarinnar. En það verður tekið á öllu þessu núna held ég bara fljótlega í þessari viku en þingstörfin hefjast svo að fullum krafti hér á morgun. Þá hefst þingfundur á óundirbúnum fyrirspurnum en það viðbúið að stóra málið hér á Alþingi þessa fyrstu daga verði samgönguáætlun og hvort að verða veggjöld eða ekki veggjöld. Takk fyrir það, Jóhanna Vigdís á Alþingi Íslendinga og úr íslenskum stjórnmálum ætlaði að fara í bresk stjórnmál því Theresa May, forsætisráðherra Breta, sagðist í dag, ætlaði að freista þess að gera breytingar á samningi úrgöngu Breta úr Evrópusambandinu. Hún væri bjartsýn á að fá í gegn breytingar sem meiri hluti breskra þingmanna yrði tilbúin að samþykja. Theresa May tók daginn snemma og bauð Jacindu Ardern, forsætisráðherra Nýja Sjálands, velkomna í Downingstræti 10. Fleiri voru þó áhuga samari dagskrá May seinnipartin en þá greindi hún frá stöðumála í tilraunum Breta til að komast úr Evrópusambandinu. Það var heldur lítið stóru tíðindi í ávarpi May. Hún sagðist enn ætla freista þess að gera breytingar á samningnum við Evrópusambandið sem þingmenn í neðri málstofu breska þingsins höfnuðu með afgerandi hætti á dögunum. Og það verður þá helst breytingar á framtíða fyrirkomulagi á landamærum Norður Írlands og Írlands, en lýðræðislegi sambandsflokkurinn á Norður Írlandi heldur uppi meiri hluta May á þinginu. All of us agree that as we leave the European Union, we must fully respect the Belfast Agreement and not allow the creation of a hard border between Northern Ireland and Ireland, nor indeed a border down the Irish Sea. May sagði mikilvægt að landa samningi sem meiri hlutin gæti sætt sig við. Aðri möguleika væri síður en svo margir. The right way to rule out no deal is for this house to approve a deal with the European Union. That is what this government is seeking to achieve. The only other guaranteed way to avoid a no deal Brexit is to revoke Article 50, which would mean staying in the EU. Og líkt og í öllum góðum samningaviðræðum þarf að koma með eitthvað að borðinu sjálfur. Það þykst May gera og hún tilkynnti í dag að bresk stjórnvöld muni fella niður gjald sem ríkisborgarar ESB-ríkja hefðu átt að greiða með umsóknum dvalarleyfi í Bretlandi eftir úrgöngu Breta úr sambandinu. Það bil helmingur lækna hefur hugleitt að láta af störfum samkvæmt nýlegri könnun. Geðlæknir segir að meiri hluti lækna hér á landi séu undir ofurálagi og á mörkum kulnunar. Helmingur allra lækna á Íslandi svaraði könnun líðan og starfsaðstæður sem Læknafélag Íslands stóð fyrir. Geðlæknir sem gerði rannsóknina segir líðan lækna áhyggjuefni. Það kom á óvart hvað tala mann há. Tveir þriðju hluti lækna er undir ofurálagi og á mörkum þess að vera með kulnunareinkenni. Þannig að það nauðsynlegt að bregðast við þessu. Álagið mikið til vegna tímapressu en líka vegna
aðstöðuleysis. Ólafur Þór segir að álagið beinist ekki að einum vinnustað heldur sé það jafnt yfir allt heilbrigðiskerfið. Könnunin leiddi ljós að fjórðungur lækna vinnur alltaf tvöfalda vinnuviku eða allt upp í 80 stundir á viku. Mikill meiri hluti taldi starfstöðar sínar undir mannaðar. Það er vel þekkt erlendis frá álagið mjög mikið á lækna og þessar tölur eru svona svipaðar þeim. Ef eitthvað eru þó þessar íslensku tölur hærri. Það var helmingur sem sagðist hafa íhuga að segja upp. Er það eðlilegt? Mér finnst það ekki og þetta eru kannski unga konur sem eru mjög sérhæfðar og þær finna þá að þær hafa svo mikið að gera að þær langar til að skipta starf og þá eru ekkit margir vinnustæðir fyrir lækni sem eru mjög sérhæfður í einhverju undirgrein læknisfræðinnar því að heilbrigðiskerfið er svo lítið. Yfir helmingur taldi staðsetningu nýs Landspítala við Hringbraut óheppilega. Samkvæmt könnuninni eru læknar þó almennt ánægðir með starfsumhverfi sitt. Kjarasamningar lækna renna út í lok febrúar. Ólafur segir að ýmislegt í niðurstöðunum geti nýst í kjaraviðræðum framundan. Margir eru ekki að fá greitar vaktir eins og þeir ætti að fá. Það eru flækjustig fyrir læknar sem að vilja vinna á fleiri en einu vinnustöð. Það er margir svona þættir sem að koma til að nýtast mjög vel inn í fyrir okkar samningamenn. 11 hermennir sagðir hafa fallið í loftárás Ísraelshers á skotmörk í Sýrlandi í nótt. Árásin var gerð eftir að eldflaug var skotið að Gólanhæðum í Ísrael í gær. Eldflaugin var skotið niður af eldflauga varnarkerfi Ísraelsmanna. Upptaka af því náðist að myndavél skíðamanns í Hermonfjalli í Ísrael. Í framhaldinu gerðu Ísraelsmenn árásir á vopnabúr í Sýrlandi sem sögðu tilheyra frá írönskum hersveitum og á loftvarnarstöðvar sýrlenska hersins. Mannabeinin sem fundust í fornleifarannsókn við Landssímahúsið í Reykjavík voru frá 16. og 17. öld. Mikill meiri hluti þeirra bar merki um vannæringu og vosbúð. Stór hluti þeirra var á börnum. Nokkrir tugir forfeðra Íslendinga eiga hinstu hvílu í geymslu Þjóðminjasafnsins. Þar eru fyrirverandi kumlbúar og aðrir sem komið hafa upp við fornleifa uppgröft hér á landi og þar má finna þá sem áður hvíldu í Víkurgarði. Á annan tug beinagrinda og lausabein komu upp við framkvæmdir á svæðinu á árunum 1940, 1960 og 1967. Við erum með svona 17 sem eru alveg úr gröfum sem eru vissum og svo erum við með töluvert af öðrum beinum sem eru svona lausafundir meira. Einnig eru í geymslum Þjóðminjasafnsins bein sem fundust við fornleifa uppgröftin á bílastæðinu við Landssímahúsið fyrir 2 árum þar sem nú á að rísa hótel. Hér til dæmis er kona á miðjum aldri sem hefur þurft að glíma við næringaskort og álög í sínu lífi. Það sést þá aðallega á bæði höfuðkúpinni á beinunum, kynbeininu og þó sérstaklega á tönnunum. Líkamsleifarnar voru vestast á Landssímareitnum. Ekki hefur verið hægt að finna nöfn fólksins því engar merkingar fundust á gröfunum. Vitum við hvað þessi kona var gömul þegar hún lést? Hún hefur verið í kringum fertugt og hefur líklegast látist af bólusótt. Talið er að 41 hafi verið grafin á svæðinu. Þeir voru mjög líklega jarðsettir á 16. og 17. öld. Af heillegum beinagrindum voru 12 unga börn á aldrinum 0-2 ára, 2 börn á aldrinum 3-12 ára, 2 ungmenni 13-20 ára og svo 25 fullorðin. Þessar hertulínur, þetta er gleraugaskemmdir, það sem maður getur þá séð að manneskjan hefur verið á einhvern tímabundin undir miklu álagi veik eða lifa við viðvarandi næringarskort. 70% af þeim einstaklingum sem við gátum greint, hvort sem að voru í ruslalögum eða í gröfum, hreyfðum og óhreyfðum, voru börn undir 10 ára aldri. Þannig að það er mjög hátt hlutfall af börnum og þeir einstaklingar sem eru yfir tvítugt, að þeir voru flestir með heilsufarsbresta einhverjum toga og flest af því var þá vannæring og vosbúð, næringarskortur. Beinin verða áfram á beinasafni Þjóðminjasafnsins þar sem þau verða rannsökuð frekar.
Sex nýir ráðherrar eru í sænsku ríkisstjórni sem Stefan Löfven forsætisráðherra kynnti í morgun rúmlega fjórum mánuðum eftir að kosið var í landinu. Sænska þingið samþykkti Löfven formann jafnaðarmannaflokksins sem forsætisráðherra á föstudag því að ljósta hann gegnir áfram embættinu sem hann tók við árið 2014. Löfven sagði morgun að búið var að mynda sögulega ríkisstjórn þvert á hægri og vinstri fylkingarnar sem hafa einkennt sænsk stjórnmál í áratugi. Aukið fylgi róttaka hægri flokksins Svíþjóðardemókrata í haust var til þess að hvoru fylkingin, hægriða vinstri, gat mynda meiri hluta stjórnu búa eigin spýtur. Áætlað er að byggja tvær nýjar heilsugæslustöðvar á Akureyri fyrir á annan milljarð króna. Núverandi heilsugæslustöði er í ófullnægjandi húsnæði og því talið afar brýnt að byggja nýtt sem allra fyrst. Heilbrigðisstofnun Norðurlands og Akureyrabær undirbúa málið í sameiningu. Heilsugæslustöðin á Akureyri þjónar að jafnaði 21.000 manns, íbúum og ferðamönnum. Starfsemin hefur fyrir löngu sprengt utan af sér húsnæðið í miðbænum á Akureyri. Þetta er allt of lítið húsnæði, þetta er á fjórum hæðum. Þetta er ekki byggt sem heilsugæslustöð, þannig að það er ýmsir annmarkar á húsnæðinu. Mm. Og aðkoman í rauninni fyrir þá sem er að sækja þarna þjónustu er rauninni algjörlega ófullnægjandi. Fyrir fjórum árum var unnin stefnumótun þar sem niðurstaðan var að húsnæði dygði ekki lengur fyrir starfsemina og brýnt væri að byggja nýtt. Og það væri rétt að fara í tvær heilsugæslustöðvar í staðinn fyrir þessa einu. Mm. Bara byggt á því hversu margir íbúar eru hér á þessu svæði og hver þróunin verður á næsta árum. Heilbrigðisstofnun Norðurlands og Akureyrarbær undirbúa málið í sameiningu. Þar er meðal annars verið að skoða hvar í bænum væri best að byggja yfir þessa starfsemi og hvað þyrfti að byggja stórt. Venjan er, segir Jón Helgi, að sveitarfélög leggi til lóðið fyrir heilsugæslustöðvar en ríkið kosti framkvæmdina. Talið er að það kosti á annan milljarð að byggja tvær heilsugæslustöðvar á Akureyri. Ekki er gert ráð fyrir peningum í þessa framkvæmdir á fjárlögum þessa árs. Eins og er það þannig að það er búið að byggja upp heilsugæslu húsnæði á öllu landinu í rauninni alltaf því allstaðar nema Akureyri og þannig ég hef nú fulla trú á því að menn sýni því skilning og finni fjármunni í verkið. Almyrkvað tungl í nótt fór að mestu leiti fram hjá Íslendingum vegna veður sem annars staðar í heiminum sást sumstaðar vel í mánan. Tunglmyrkvin verður þegar að sólin, jörðin og tunglið er það bil í beinni línu. Tunglmyrkvin í nótt hófst klukkan 2:30, klukkan 4:30 var tunglið almyrkva og þá tekur það á sig rauðleitan blæ. Almyrkvi á tungli er því stundum kallaður roðamáni eða blóðmáni. Næsti almyrkvi sem gæti sést frá Íslandi verður árið 2022 og þá bara vonast eftir hagstæðara veðri þá en í nótt. Rauðukrossinn hefur vart undan því að tæma fatagáma og flokka föt sem að fólk gefur. 20 feta gámar hjá Sorpu fyllast iðulega og innan við viku. Flokkunarstjóri Rauðakrossinn segir verst þegar að fólk setur heimilisorp í gámana. Maríus sér að tæma grendargáma Rauðakrossins. Hann tæmir hvern gám annan hvern dag og í hvert sinn sem hann kemur eru gámarnir stút fullir. Hann segir alltof algengt að fólk setji eitthvað allt annað en föt í gámana. Everything, dosa, aluminium dosa, you know. Yes. Food? Yes, food, yes, fish. Special fish. Fish? Yes. Þá setji fólk fötin í gámana án þess að hafa þau í poka. And I need to put everything in plastic poka. Mm. Ástandið í næsta gámi var betra. This is clean and finish faster. Úr gámunum fara fötin svo á flokkunarborðið. Þetta er náttúrulega gróflokkun hér, svo er farið yfir allt aftur. Alveg farið yfir hverju einustu flík og hún er yfirfarin og að tókast eru göt eða skítur. Sko. En þetta er aðalega að það bara sé heilt og hreint. Hún segir að stundum slæðist ótrúlegustu hlutir með fötunum. Það er allavega falska tennur, smögulegt. Sko. Verst sé þó sorpið. Það er þegar fólk setur heimilisrusli í fatagámar. Gerist það? Já, því miður gerist það bara alltaf mikið. Í einu svona gámi rúmast 2 tonn af fötum. Gámarnir fyllast á það bil viku. En það er vika. Þessi 20 feta gáma sem við erum með á sorpustöðunum taka cirka það.
Núna jólin gerðist það svo að ekki var hægt að taka við fleiri fötum þar sem ekki var mannskapur til að flokka þau vegna jólafría. En nú fatasöfnunin komin aftur á fullt skrið. Það eru svona cirka 3000 tonn á hverju ári sem við erum að taka á móti. Föt sem ekki er hægt að selja eða gefa eru send úr landi þar sem þau eru endur nýtt eða endur unnin. Og þá er komið að því að þú ætlar að kynna okkur hvað í kastljósinni kvöld, nekt skilsnir. Nekt og list, já, við ætlum að fjalla með umdeild málverk Gunnlaugs Blöndal, en Seðlabankinn hefur fært þau í geymslu eftir að starfsmenn kvörtuðu undan þeim og fannstu of dónaleg. Við ætlum að ræða máli við safnstjóra Listasafns Reykjavíkur og svo við sérfræðing hjá Jafnréttisstofu og svo heyrum við hvað listamenn hafa að segja þessa ákvörðun bankans. Takk fyrir, en við ætlum núna að fara í veðrið. Það eru nokkrar smálæðir að hringsóla í kringum landið og eiga veðurlíkun og veðurfræðingar erfitt með að spá fyrir hvert þær fara ef að líkum lætur hreiðrar ein þeirra sig skammt vestur af Vestfjörðum í fyrramáli og veldur suðvestlægri átt 5-13 með éljum vestan til en víða verður bjart fyrir austan. Það kalt í veðri einkum inn til landsins og það Hrafn Guðmundsson sem ætlar að spá í hringsól smálæðina í veðurfréttunum hér rétt á eftir. Edda Sif Pálsdóttir ætlar hins vegar að segja okkur frá því hvað verður í íþróttum. Það nóg að vera á HM í handbolta í dag þó að íslenska liðið hafi fengið frídag. Við skiptum út til Þýskaland svo heyrum í okkar mönnum þar. Við förum yfir bikarkeppni karla og kvenna í körfubolta. Það að skýrast hvaða lið spila í undanúrslitum. Og við skoðum æsileg undanúrslit í bandarísku NFL ruðningsdeildinni. Það varð ljóst í gær hvaða lið mætast í Super Bowl þar næstu helgi. Helstu atriði fréttanna. Bílbelti kom í veg fyrir stórslys þegar rúta með tæplega 30 manns valt í vonsku veðri á Kjalarnesi í gær. Lögregla segir að bílstjórar verði að meta sjálfir hvort þeir aki við slíkar aðstæður. Forsætisráðherra bindur vonir við að tillögur stjórnvalda að breytingum á skattkerfinu og í húsnæðismálum greiði fyrir kjarasamningum. Staðan í stjórnmála var rædd á Alþingi síðdegis. Theresa May forsætisráðherra Bretlands hefur ekki gefið upp vonum að fá breska þingið til að samþykkja útgöngu samning við Evrópusambandið. Hún segist vongóðum að hægt verða að knýja fram breytingar á næstu. Langflest þeirra beina sem grafið voru upp í fornleifarannsókn á bílastæðinu við Landssímahúsið í Reykjavík báru merki vannæringu og vosbúð. Stór hluti var á börnum. Rauði krossinn hefur vart undan við að tæma fatagáma og handflokka föt sem fólk gefur. Starfsfólk segir verst þegar að heimilisorpi eða matvæli eru sett í gámana. Næstu fréttir klukkan 10 kvöld í útvarp og sjónvarpi samkvæmt hefðum og venju. Við minnum á rú.is vefinn okkar sem opinn allan sólarhringin og uppfærður verði sæl. Á rúf í kvöld. Baráttan við aukakílóin eru breskir þættir megrun, mataræði og þyngdartap.